Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahAku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati.
Salam. Hurian itu hata minggu tasadarion ima minggu paduahon nung Trinitatis satia mangihuton makoba si Tuhani. Alan yang pukau tama praminggota martang yang nahohom mahita di bagasan rohat tabe. Amen. Marende mahita sian bukuede onom 140 ayat sada sahat rodi ayat tolu. Selamat siang surga Raja dihuriai, Raja lisalut bangso Tuhan asum sang api langit anom saendehon sama mar hite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia natu mo palangit dohot tanon, amen. Songonon ninna Tuhan Jehovah, yang ko halak partigori manguludo pinahen di parsihohotna marhapor siaon, ala yang go dihalak parjahat, dangadong hasonangan haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang
Tang Yang Mahita, ale Tuhan de bata jala amanami, sayurupi mahami asaunang madele hami, ujuro hapogoson tuhami, jala asa unang magopohu baik kami silehommu nadenggani, ujuro pasu-pasum tuhami. Ramoti hami asa unang marposni roha hami tu arta nadi hasianganon, lehon di hami haporseaon, asa dohot hami parjabar di siteanon ni akana porsea diho, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata di minggu tasadarion, imasian patik patuluhon dohot lapatanna. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon guarni debata yang gosoture dalanna, ay honau humna dusugut akkana marsineang di guarna. Dia do lapatan ni ondo, ikon dihabiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana, asaunang hitaulu mamurai manang manulun-nulun, manang marujar-rujar naroa, manang mangaci marhite guarni debata, aidina tersosak dohot tangiang, dohot puji-pujian do si dohonon guarni debata. Ima sahatna rak mangidogogo mahitalau mangulahon patiknai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami mangulahon nahombar tu patikmi. Amin. Tato potima dosata di jolo ni debata martang yang mahita.
Ale Tuhan debata pargugo na sohatu dosan, para siroha na sumurung, amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulu kami. Kami halak pardosa na dangolon, ro tujulu ni habangsa habadiaumi, manopoti jala manganggukon dosa nami. Macai jot warsahi hami ho marhite-hite pikiran, dohot hata dohot pambainan nami naroai. Dang huhaolongi hami hosian nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa toddi nami, dohot nasa gogo nami. Nang dongan nami, dang doson diri nami hubai kami. Dibaini tamado rimasmu jala uhumamu hami, tuhamatean saliling ni lilingna. Alai nama porus mahami nuaing tu asini roham nagudangi. Mangido mahami sian nasa rohanami hasesani dosa nami saluhuna. Sayurupi mahami paubahon rohanami alani Tuhan Yesus Kristus, anak kaholongan ni roham. Si pangulu hami dohot alani guarmu nabadiai. Ale Tuhan saya sima roham di hami halak nadangolon. Amin. Tabi gema hata baga-baga taringot tuha sesani dosa. Satokid dohu tadi koko alai pa pungu-pungu kuho maho muse marhite-hite aka asini roha gudang. Tagan di parpiar ni murukku huta bunihon bohiku satokin marado poko. Alai marhite-hite dengan basa saliling-lilingna asiaku ho ninna Jahoba si paluaho. Hasangapon ma di debata na diginjang. Amin. Hatani debata turpuk epistel hari Minggu sadarion imasian sada Tesalonikas tulu ayat sada saharori 10 tulu tajahama mar gati soring di ayat na perpudi rapita majaha.
ala naso tartaon hami be sihol nami, denggando di rohanami, holan hami majolo tading di huta Aten. Gabi suruh kami masih Timoteus, angginami jalan aposo ide bata, makobasi yang bata menunisian Kristus, asa dipatuku rohamuna, jala dipodayamu marhapor seaun. Asa unang diunggilhon akkahapor sohonina, ina deba siak kamu, ai diboto hamudo tusido hita dipadiri. Hai di tonga-tongamu nadope hami, nungahu bahon hami hian Tuhamu, nanai masa akahapor suhan tuhita, songonau masa tutu patar di jolomuna. Di baheni dang tartau naube gabe husuru namang manakasi hapor siaumuna. Ati beha naung diujuni si pangujuni hamu, gabe magopor maon nahu halu jahon hami. Alai dumulak si Timoteus Tuhami sian hamu, denggado dibari tahun Tuhami hapor siaumuna, dohot holong di rohamuna, aku mina dibari tahun doi urjumuna, maningot hami dohot sihol di rohamuna, naik daun muna hami, songon hami nama sihol di hamu. Disima tarapul hami marningot hamu, alea kadongan, dibahen hapor seaumuna, nangpe didodoni ragam ni hagogotan dohot hapor suhon hami. Ay nabangulo mahami nuay, ang gohot hamu jongjong marojahan di Tuhani. Ai hamau leateon dia matarlehon hami tu dewata, balos ni saluhut, halalas ni roha nahu hilalahami, di jolo ni debata nami marningot hamu. Borngin dohot harian lobi sumurung dotang yang nami, asa anghiat idaw nami kohimuna, laos pati koson nami, ia adong dope hamurangan ni hapor siaumuna. Alai debata amat tasadiri dohot Tuhan Yesus Kristus, napa buluson lakanami Tuhamu. Alai digohi jalan ditabai Tuhani maha holongan ni rohamuna sama hamu, nang tu saluhut songon holong ni rohanami di hamu. Rapita, lau patuhon rohamu, gabe suaru serahan, rabedian di jolo ni debata amata, dinaroi Tuhan Yesus rap dohot saluhut akan abadiana. Songoni masahatna, martua do akan atumangihon hatani debata jalan nau peopsa. Amin. Yesus Duh
dakon ma hapor seotai songon na hinati dakon di dongata sahapor seaon di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na sohatu dosan na tu mo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria naga begabean si Anton di parbadia andorang sohabubuhan. Ido tu hatta na tu maun na bernit di panguhuman ni silatus nama tetar pajal doi bana di hau pinar silang na tuat tua no toru dung ditanom na mulak mangulu di are patuluhon nama naik tu surgo lau hundul tu siam debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani disimai bana pai mamulak sogo tu tanon manguhumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea di tahun di porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan di halak Kristen akan na badia dohot di hasan dosa dohot di hatai na mandok mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate dohot di hanguluan na sora suda. Amin.
Salom. Tikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 20 Juni 2025. Pertanyaan WIB. Rabu 2 Juli 2025, masuk pukul 10 siang WIB di Sada WIB Pisangan Gading Raya, di bagas ni keluarga Jackson Pakpahan, Linda Boru Banuarea, Jalan Gading Raya 2 nomor 20, RT 5 RW 10 Pisangan Timur, Jakarta Timur. 2. Wik Rawasari Cempaka Putih, di bagas ni keluarga OSM Sialagan Berbutar-Butar, Jalan Komplek Perhubungan Udara Blok A25 Jakarta Pusat. Padidion Nabadia. Hobar tu pelaksanaan penuguhan sidi maka tidak kon hapor siaon Minggu 6 Juli 2025. Alani padidion Nabadia tidak danak di Patupa Maari Minggu 10 Juli 2025 di Parmingguan pukul 10 WIB. Ruas tanah yang mabodak danak lau majalo padidion Nabadiai asaroma mendaftar huhut marguru hari Jumat tanggal 11 Juni 2025 pukul 10.30 WIB di ruang Lukas. Jala dibuan masurak pengantar sian situa WIB. Kartu keluarga gereja, do fotokopi akte kelahiran anak. Situa Purna Bakti. Minggu Sadarion 20 Juni 2025 di Parmingguan pukul 10 WIB. Di Patupa do acara pelepasan Situa Purna Bakti Manang pensiun. Tu Situa mengatas Panjaitan, Situa WIK UKKM Manang Utan Kayu Kayu Manis ala naung memasuki usia Purna Bakti Manang pensiun. Sipul Parmingguan di Patupa do Ramatama di ruang Timoteus. Perubahan jam ibadah. Hobar tu pelaksanaan maka tidak kon hapor siaon manang peneguhan sidi di Minggu tanggal 6 Juli 2025. Parmingguan remaja pukul 8 remaja di Pasadama di ibadah umum. Jala ibadah umum pukul 10 WIB di Pamaju Gabe pukul siawi. Kegiatan katekisasi sidi. Kegiatan katekisasi sidi tahun ajaran 2024 sampai 2025 simpul mana. Akar rangkaian kegiatan pelajar sidi boima di Jaha di Harotas Tikting, pelajar sidi dohot akanatoras asa maparati atehon jadwali. Sekolah Alkitab liburan manangsal sekolah minggu. Sekolah minggu HKBP Rawamangun patupa sekolah Alkitab liburan manangsal dot akka kegiatan boy madi Jaha di Harotas Tikting. Diharapkan anak kota sekolah minggu boy mendaftar tu guru sekolah minggu na ganup manang marhite mai ASM HKBP Rawamangun. Pelatihan pegabaran Injil bersahabat Evangelis Explosion Manang EE. Seksi Zending Dewan Marturia HKBP Rawamangun Rap dohot Yayasan Badan Kerja Manang BKS Marturia patupa pelatihan pegabaran Injil bersahabat Evangelis Explosion atau EE maringanan di gereja HKBP Rawamangun tu kategori dewasa. Ima songon natar surat di Harotas Tikting. Pelatihan di Patupa ganup hari Sabtu. Ima sian tanggal 12 Juli sampai dengan 9 Agustus 2025 pukul siawib. Inganan di gereja HKBP Rawamangun. Peserta pelatihan nanaing madohoti pelatihan pegabaran Injil bersahabat boy mangisi Google Form terlampir manang mendaftar tu sekretariat gereja manang menghubungi Situa Rosida Siregar Dohit Irmawati Tambunan Tuhat Tama nama masu-masu. Parheheon remaja. Obat tu parheheon remaja HKBP Rawamangun di Patupa do tolu lomba. Ima, tada lomba CCA di Patupa Sabtu 20 Juni 2025 nunga di Patupa. 2. Lomba band di Patupa Sabtu 12 Juli 2025. Tolu lomba futsal di Patupa Sabtu 10 Juli dohot Minggu 20 Juli 2025.
Link pendaftaran boy madisken sian flyer na ditampilkan. Penerimaan murid baru TK Sinantam. TK Sinantam membuka penerimaan murid baru tahun ajaran 2025 sampai 2026. Doh jenjang usia songon datar surak di Harota Sikting. Ruas ni huriata na adong dak danak nama rumur songon datar surati boy mamargabung di TK Sinantam. Pendaftaran dibuka saat bulan Juli 2025. Jala boy menghubungi kontak na adong di Harota Sikting. Latihan angklung lansia distrik 8 DKI Jakarta. Hobar tu program lansia distrik 8 DKI Jakarta lamat poton rekod muri di penampilan angklung lansia. Alani patu pau melatihan angklung bersama wilayah Jaktim 2 12 resort di hari Kamis 3 Juli 2025 pukul 8 sampai dengan 11 WIB. Inganan di gereja KPP Rawamangun. Sudah akka pemain angklung nong lansia. Imana adong di seksi lansia. Pungwan Naomi dohot SPH asama dohoti latihani. Ruas namoding. Sada na di hari Kamis 26 Juni 2025 nunga jumolo di alap tuhata sahalakina. Tiomanna cahaya boru tapu bolon. Umur 75 tahun. Dinadig ni amata si tua Robert Mian Sirait Nainan, alamat Jalan Jati Waru nomor 21 RT Walu Eropat Kampung Jati Rawamangun Jakarta Timur, Wik Pulau Asem. Tuudean Sadarion Minggu 20 Juni 2025 di TPU Kampung Kandang Jakarta Selatan. 2. Nah di hari Kamis 26 Juni 2025 nunga jumolo di alap tuhata sahalak ama Pastor Manurung umur 70 tahun. Hinabaluhon ni inata lumongga boru aruan. Alamat Jalan Porselen 1 nomor 3 RT 10 RW 3 Kampung Ambon Jakarta Timur. Wik Kampung Ambon. Tuudean hari Sabtu 20 Juni di TPU Kebun Nanas Jakarta. Tuhat tama na mangalihon gogo di pangapulion di keluarga na ditadikon na. Pelean dohot akka uduk ni buah-buah tajahama di Harota Sikting naung pinara di huriata. Di pasu-pasu di Batama akka barita masa dohot ulaun akka sipatu pauta bain sangap di guarna. Tongoni matikting di huriata minggu sadarion mau liate.
Damai ni batan na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti hati-hati do pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hata hamu kamang do tinang, hata ni debata turpuk jamita di parminggota di bagasan tikion, imana tersurat sian buku Nisa dan Raja-Raja bidu 10 sia mamuka sian ayat 15 1 ayat 20 sada sono mahatana takas mata payuti hutu jahama dihita. Alaini na Jehovah matu ibana mula mahotu dalam muhian tukan Damaskus lau mahotu si jala miahi si Hasael bain raja gumomgom Aram. Miahido si Jehu anak ni si Nimsi bain raja gumomgom Israel. Miahi dohot si Elisa anak ni si Sapat sian Abel Megola bahin panurirang sikatmu. Jadi manang ise na malua sian podang ni si Hasael iko mati bunuon ni si Jehu mai. Jala manang isi nama lua sian podang ni Jehu, iko mati bunuon ni si Elisa mai. Akum ni tinggal dope hubaen di Israel 7.000 halak. Saluhut nai akan naso mangalopit ulu ni totna marsobba tubaal dohot naso dung mangumma ibana. Dungi mardala masih Elia siani gabe jumpang sa si Elisa. Anak ni si Sapat, tongon maningala ibana do 12 pasang horbo di jolona. Ibana sadiri mangolat-olat pasang napa 12 honi. Dungi didapoton si Elia ma ibana, laos dilikupon sape-sapena tu ibana. Dungi ditadikon si Elisa ma akka horboi jala marlojang manghiuton si Elia di dokma. Ualoa sau jolo mangumma damang doho dainang asau huyutoko. Dungini na si Elia ma tu ibana. Lao maho mulak ayahado na hubaini tuho. Dungi mulak ma ibana sian labung na jala dibuat sapasang horbo laos dipotongi doi. Ula-ula ni horbaido dipakai marmasak juwiti jala dilihon panganon nyaka na posona. Dungi borhat maibana manghihuton si Elia gabi parhaladona. Ido yang gosahatna di bahasa Indonesia hujahama muse dihita saluhutna sonom mahatana. Firman Tuhan kepadanya, pergilah, kembalilah ke jalanmu melalui padang gurun ke Damsik. Dan setelah engkau sampai, engkau harus mengurapi Hazael menjadi raja atas Aram. Juga Yehu cucu Nimsi haruslah kau urapi menjadi raja atas Israel. Dan Elisa bin Safat dari Abel Mehola harus kau urapi menjadi nabi menggantikan engkau. Maka siapa yang terluput dari pedang Hazael akan dibunuh oleh Yehu. Dan siapa yang terluput dari padang Yehu akan dibunuh oleh Elisa. Tetapi aku akan meninggalkan 7.000 orang di Israel, yakni semua orang yang tidak sujud menyembah Baal dan yang mulutnya tidak mencium dia. Setelah Elia pergi dari sana, ia bertemu dengan Elisa bin Safat yang sedang membajak 12 pasang lembu. Sedang ia sendiri mengemudikan yang ke-12. Ketika Elia lalu dari dekatnya, ia melemparkan jubahnya kepadanya. Lalu Elisa meninggalkan lembu itu dan berlari mengikut Elia. Katanya, biarkanlah aku mencium ayahku dan ibuku dahulu, lalu aku akan mengikuti engkau. Jawabnya kepadanya, baiklah, pulanglah dahulu dan ingatlah apa yang telah kuperbuat kepadamu. Lalu berbaringlah ia daripada Elia. Ia mengambil pasang lembu itu, menyembelihnya dan memasak dagingnya dengan bajak lembu itu sebagai kayu api.
Ia memberikan daging itu kepada orang-orangnya. Kemudian makanlah mereka. Sesudah itu bersiaplah ia lalu mengikuti Elia menjadi pelayannya. Ido yanggo sahatna. Kemudian itu hata amo akamang do tinang yado tabege sada pernyataan ditiki akayana kota manang kita na jolo mungkin manang di zaman sonariot dona lebih gudangi ditemukan ala adong padokan ditiki na yang mengalui parkerejuan loker pekerja menawarkan pekerjaan baru didok sono sebuah kata-kata kalimat bersedia bekerja di bawah tekanan nina. Molo ngajupang songoni mungkin boy do hita mangaleon pangatusion dohot aka pemahaman taringo tu pernyataan ni pembuka lowongan kerja. Bersedia bekerja di bawah tekanan, menerima lowongan pekerjaan dengan syarat satu, bersedia bekerja di bawah tekanan nina. Molo ngamasa songoni tentu nah diharapkan penerima pekerja bahwa orang tersebut telah memiliki kesiapan mental dan fisik untuk menghadapi situasi, kondisi, atmosfer yang mungkin berbeda manang mengalami sebuah hal yang di luar pikirannya sendiri. Allah tadok mojo perusahaan atau yang membuka lowongan kerja tersebut menginginkan tujuan perusahaan ini mencapai tujuan yang baik, profit yang baik, keuntungan yang baik. Alani aka pekerja nape ikut do boy menghadapi sebuah kondisi dalam bekerja di bawah tekanan nina. Alaniro molo halakna rade mengikuti manang masuk di dalam pekerjaan ya karejui tentu di pada di mana badirina. Ala ikon adong kemampuan di mana mengelola stres. Adong kemampuanna laho wado tetap produktif mengula-ulaun alai kondisi yang suasana pekerjaan itu atmosfernya dalam kondisi tekanan. Manang sasahalak nang rade ibana masuk ke dalam dunia pekerjaan dengan persyaratan na perjuli, tentu imana pengen mengarari dirina dalam suasana adaptasi yang cepat. Itu ratok dari mana tong beradaptasi, mana songod dia kondisinya. Molo bosna mungkin lagi muruk-muruk dengan songod dia, torhatok dari mana menyesuaikan dan kondisi baper di mana, manang dang hatop tengah tu matangi si mana, alai lam memotivasi dirina di mana asalam produktif mangula-ulauna. Jala molo rabradi sasahalak masuk tu dalam di bagasan pargarejuan nah perusahaan menyatakan bersedia bekerja di bawah tekanan tentu halak na olo karejo disi dia memiliki ketahanan dang murah-murah madele jaladang murah-murah menyerah berputus asa tetap dui mana tersemangatkan mangulahun-ulahunna tetap dari mana menunjukkan integritas dirina dan dedikasi dirina. Alai mana punya nilai. Orang yang mau bekerja dalam hal itu adalah orang yang tetap memiliki sebuah nilai. Hidup bahen alakna songoni tutui mana pe adalah orang yang bisa mempengaruhi kondisi. Bahkan moloridokon si Renal Kazali dia adalah seorang driver bukan passenger. Molo adong halak na olo karejo di dalam suasana yang seperti dalam suasana tekanan, dia bukan passenger, penumpang, tetapi dia adalah driver. Kamu kamang do tinang, ido na jup olo jupangta di dalam dunia pekerjaan. Alai mau lompo mana, di babotohon diposisikan di kondisi ini kita sebagai anak Kristen, bado kita mau loridokon, ihutom maau ninna Tuhani, dapok mudo pasu-pasu alai iko dado pomuma tekanan ninna soni.
Manang songon naridok ni si Paulus di turpukta di epistel nakin, sasitongna di babotohon si Paulus do di ayat tului di sada Tesalonika tulu ayat tulu. Asa unang diunggilhon aka hapursuhoni de basyanamu ay di boto kamu do tusido hita di padiri. Adong sebuah kondisi tekanan tentang ngolu ni hakristenon. Buado ditiki adong cupang songoni di bagasan parnguluanta. Amang dan inang semuanya bisa kita bayangkan ketika dikatakan kita beriman, diterapkan, bersedia mengikut Yesus dalam kondisi tekanan apapun Nina, mungkin apa yang akan kita hadapi? Apa yang kita akan lakukan? Kalau dalam dunia pekerjaan nakin adong beberapa poin-poin na di parade di sasahalak asabui bana survive mangulahon-ulahon na dalam dunia pekerjaan ini alai molo di halak Kristen do. Wado, hok doi bana marhapersyaun tutuhani ditiki Jepang hapersuhon manang tekanan hidup. Manang gabe hatop do murah-murah madeli. Manang molo tadokon ditiki menghadapi kondisi gabe keluar manang mencari zona nyaman. Alai manang songo dia pe tadokon ketika kita mengikut Yesus Kristus yang kita mencupang aka tekanan-tekanan hidup di patuduhon ngolu partodiota, patuduhon ngolu haporsyota. Nah pasti nah ikos tetap si jagaota waduh kita tetap persea kepada kedaulatan Tuhan. Ketika kita mengikut Yesus, bagaimana kita tetap percaya kepada kedaulatan Tuhan. Ai molo ngadidokon berbicara tentang kedaulatan Tuhan, debatado na puna kendali ngoluni colma. Apa enak kita tadokon halak naing mangihut Tuhan, tutu Jepangna doaka namargoar persoalan-persoalan hidup yang membuat dia mengalami tekanan-tekanan hidup. Alai wado ibana persea tu posisi nito debata yang memiliki kedaulatan yang absolut, yang bisa melakukan mengendalikan ngulu ni jolma mana situasi habi dia namasa. Jala ditiki hita mangihut Tuhan Yesus Kristus alai Jepang tamamusena tarona kini persoalan-persoalan hidup waduh hita bergantung pada holong ni rohani debata. Asin ni rohani debata. Alamono tadokon ai molo nunga mangulu hita di bagasan holong ni rohani debata pardalanan ni ngoluta tutu pos dorohata dangadong nahuranga siak kita. Dangadong hita sasitongna nagabi hamaguan. Arupa di yana kota molo ngapos rohana tu hita namaka nataha holongnya yana kota manang songo dia pe di pardalanan beta mardalani hita tusan nina. Dak pola boto onna dak pola di mana adong do hepeng ni amoku manang inokku nina ale pos do rohana holong do rohani bapakku do omakku duau manang ahapi pardalanan nami sari hononna duau. Nang pe di bagasa pardalanan ini mungkin gudang aka dinamika ni ngolu ale pos do rohana ala ni holong ni rohani natorasna. Hamo kamang do tinang dotnya sita saluhutna ido tadok na kini suasana kondisi kehidupan ini gudang do kita menghadapi berbagai hal yang membuat kita mengalami ketakutan-ketakutan. Apalagi molo dilehot diapehot tu hita sada ulaun, molo diapehot tu hita sada mandat, makobasi ulaun sada ulaun, tentu lado rohata tarulaunau do sudena Tuhan. Tentu laudo pikirata tarpatu paau do patu pahonon molo marnida suasana na sonon na asing manian nagabi mangulahoni makobasui. Ido maul murado mamilit manodo siya tonga-tonga niyaka hita mungkin molo itu do gabi panitia. Daong ba nyala kama nina. Apalagi dokon ay niya tusad do puang suasana di tonga-tonga ni komunitasi na asing mak nina. Apalagi molo ditodo mamuse komaniana tega bisara anon sikak ni situa mangatas pajaitanon gabi parhalado ala gudang bereng masuasana dan kondisi perkembangan secara mikro dan makro di kapak kobesion
Mungkin dohonon nama nasing maniana teh tak tolap budope. Olo do songoni marpikir nasing mojo nena. Orang tidak mau masuk ke dalam posisi itu. Alai molo nunga di bagasani hita wado pa na kiosia do pata. Alana ini adalah sebuah amanah dan mandat yang akan diterima, yang akan dilakonin. Tapi ako mamang do tinang songo di bagasa turpukton si Elia. Panurirang ni debata do ibana. Sahalak panurirang na memang boy talapati tatusi ulaw ni panurirang pasahaton pabuahon na di rohani debata tu saluhut na torop di portibion. Boy doi picang-picang, boy doi luba-luba, boy doi pasu-pasu, boy doi nasihat debata pasahaton ni panurirang. Tabayak ko mamang do tinang molo picang-picangi didokon sahala panurirang, salah doho ninna. Mungkin donon na do, bahasa dohonom mau salah. Di dia hak orang aku ninna. Bahkan molo tadokon, so kita di hitalabata didokon. Ai nama sasonarion dang najolo do pasa situluk mata ni horbo ninna. Molo sonari molo ituluk ina mata ni horbo pe mangugi do. Mangalo do horboy. Saya tuluk koa ina horboy kan. Nah apa tanah nang idota suasana tidak nyaman. Roma si panurirang ikut dohonon na do natikosi. Ikut dohonon na do hasitongan ni debata salah dohonin na tu bangsoi. Iko berani mana mad do songoni. Boado iya mang do tinang. Ape nadi rohani debata do na pinasakatna dang nani rohana. Si Elia menghadapi kondisi na songoni. Sedangkan kita so manang natado mo jodak panurirah kita manang songo kamu ruas na burju do kamu ruas na biasa-biasa do baroh mar minggu na peting mar minggu marede utangihon edei jamite mula kau inna hape taida man no disan holat paingot todo amang buat jo sampai aladong ye bereng mabuat sampah ya apalai pe ikon atommu urus-urusanmu ni namuse apa yang ngabur juni roh Allah mangulahoni boy do hita hacit tang apala ala ni hita memang songon tadok mojo punya jabatan punya hal yang tertentu apalagi mas songon sahalak panurirang nasona di rohana do na pinasatna alai ditiki dipicangi mana bangsoi tutu marah do Jepang na disi. Ido sahalak panurirang menyatakan alai molo dipasaka do pasu-pasu. Tuai mapuang dapota pasu-pasu do hoina. Aku puang tiap hari manian do honomu songoni tu ninna. Alai molo ganu pari do didokon salah do ho dang denggah ko do ridok do salah hudu salah jongjong do benom mau puang ninna. Ganu pari maniang pasu-pasui Jepang di bagasan ngulu. Hawa kamang do tinang songoni do si Elia di bagasa turpuk taun. Nah memang posisi di mana sedang dalam posisi dalam titik terendah di mana dalam ngoluna di parngoluanna posisi yang terendah. Payah kok kita mah mau ngasonguni ngolu ni colma alaniaha ala holan naing mangulahon nadidok ni debata do hibata. Hala holan naing mangihuton nadirohan ni debata do ibana. Ai di dok debatado molo teida tajaha turpuk tahun di bidu sapulusia mana bidu sapulalu satu sapulusia songoni mategasna si Elia paingoton mamicang si Ahab do si Izebel mamicang si Ahab raja ni halak Jehuda Israel tiki ala dialap ibana si Izebel gabe pardihutana hape si Izebel sahalak nama buan ibuan di mana adong agenda khusus dioloi si Izebel di mana gabi parduhutan ni si Ahab di agenda di mana mabuan aka debata Baal di mana tutonga-tongan ni bangsa Israel asa marsoba nasida asa unang be mangoloi nasida tu debata asa unang be satia nasida tu debata asa unang be olo nasida mangulahon nanidok ni debata. Itu tujuan ni si Izebel.
Di bereng debatado memang sikapi tindakan ini dang tingganon. Ala bangsa Israel, bangsa na ikon mangului debatado na sida. Bahwa bangsa Israel itu adalah bangsa yang telah ditetapkan Tuhan sebagai umatnya, maka mereka harus taat dan patuh kepada Tuhan. Apalagi seperti kita katakan bahwa bangsa Israel adalah memegang sistem kerajaannya, pemerintahannya, teokrasi. Pengambil keputusannya adalah Allah. Debatado nama buat keputusan di nasida. Sistem pemerintahan mereka, teokrasi. Hape, hamu akamang do tinang. Tarhonado besiahap mangalap si Izebel. Sahalak panobba Baal. Bahkan agenda khusus di mana dibuat do Baali di tonga-tonga ni bangsa Israel. Alani dibuat do musai panurirang manang akamalim akanabi ni Baal tu tonga-tonga ni bangsa Israel. Gabe marlauk dosa do nasida. Gabe dang badiabe nasida dijolo ni demata. Ido bahin ikon dipicang nasida, bahkan cara memicang. Mau taida di bagasa turpuk tahun hamu akamang do tinang. Pola do dibunuh disehati si Elia akamalim di Baal. Pola do songoni pape aguan hosa aka malim di Baal. Jala saha matu si pareon ni si Izebel nama say gabe di do ibana masongo di biddu 10 sion ayat sadai do ayat 2 di dokon dungi di pajojor siaha matu si Izebel sudah nabi naheni selia dohot pamununa di saluhut aka panurirang marhite siap podang dungi di suruh Izebel ma suruan nama nopo selia ma dok tu ibana ikop picangon ni aka debata maau molo sobah enok kutu hosam marsogo songonon suang songon nabi nahemi tu hosan ni sadasian akan nasidei dungi saat hatai di boto si Elia hehe maibana mardalan marhamaul hosana gawe saha maibana tu berserba ni Juda jala ditinggalhon naposona disi dung di bagaimana ancaman sian penguasa si Ahab do si Izebel di bagasatiki merasa di mana mabiar di mana jala merasa gagal do pakilalaan ni si Elia pola di mana putus asa mencari zona nyaman, meninggalkan sudi aka ulauni. Bahkan molotadokon mengalami turbulence ni hapor siaut du si Elia. Pola do datang kini dalam titik terendah do parngoluan ni si Elia. Allah sai di itipima dalam ancaman hamatean. Lawi bana tu halongonan ke padang gurun alai rodo Tuhani manungguli bana disuruh di mangan do minum. Bahkan dipakulingi do si Elia toktong. Dipapotoh do si Elia. Alai sude dia napina topon ni debata tu ibana bahwa dang ditadikon debata si Elia. Jadi molo taida di bagasa turpukton molo di lehot debata ulau tu si Elia dada gabe ditadikon debata ibana alai didongani debata do ibana alai diurupi debata do ibana dang dipasop busonguni ibana alani do amo akamang do tinang ai dipaboto debata pe songoni tu si Elia mace bagasiat do disi ala kesetiaan ni si Elia mangulahon-ulahon ni Tuhani dada alani kenyamanan tugas. Alana hamu kamang do tinang adong do halak sada pernyataan madok songonon kesetiaan bukan soal seberapa nyaman tugas itu dijalanin tetapi seberapa dalam keyakinan terhadap maknanya. Kesetiaan ni si Elia dang ditiki nyaman ibana mangulahun-ulahuni. Alai kesetiaan ni si Elia mangulahun-ulahuni
Ditiki di Jepang ni mana do makna ni ulau ni. Di sido mana menunjukkan kesetiaannya. Elia ditiki diancam di mana? Diancam si Isabel do si Ahab. Nama bayi ni mana hot mangulahun ulau ni Tuhani ada ala Jepang ni mana do. Songo dia makna daripada panggilan pelayanan pakobesion na pinatupan di mana. Na debata marlomon ni roha di ibana. Na debata mangalehon rohana tu bagasan goluna. Odo nama bayi di mana satia tu debata mangulahun ulau ni. Alanido amang do tinang boy do hita mungkin selalu menghindari namanya hal-hal yang menyakitkan atau dalam tekanan-tekanan hidup. Alai taida mamang do tinang ternyata bukan di situ nilai yang tertinggi atau yang terbaik yang kita temukan. Alai ditiki Jepang tado halna nilai nakin dalam kondisi dalam tekanan ini bagaimana Tuhan bertindak dan berbuat dalam hidup kita. Di sima kita menikmati hidup. Taida betapa indahnya. Jala di sima kita patuduhon hasatiota tu debata. Songni romang do tinang adong sada molo taida di bagasa turpukton ala di patuduhon debatado tu si Elia bahwa raja disuruh debatai mana pabangkiton mamiahi raka raja ima songon si mamiahi si Hasael raja gumom-gom Aram dungi mamiahi do si Jehu anak ni Sidim si manggom-gom Israel. Amo kamang do tinang di sido debata patuduhon bahwa dang dipasobbu debata si Elia makobasi mangulauni. Ai dipakai debata do halak nasing laho patuluson rohani debata jala pamba mangaramoti nguluni natinuduna gabena posona songo si Elia panurangi. Maka dia mengalami kenyamanan, mengalami sebuah kesetiaan yang sangat luar biasa. Amo kamang do tinang dihita saluhutna songonido dipilih debatado si Elisa muse. Nangpe marhiti si Elia lau sikat na gabi manurirang. Ala memang nang nunga di pasahat si Elia ulauna, nunga di patuduo si Elia ulauna, mangulahon ulauni Tuhani mamicang. Ima Raja Ahab do si Isabel naong mangulahon ulaun naso di halomon ni debata. Nunga di ulahon si Elia alanido di patuduho do si Elisa nagabe na mangurupi mana lahu patuluson aka ulauni muse. Hamo kamang do tinang ido nataida songon si huton Yesus Kristus sita di bagasan paranguluata. Boy do hita matadokon kesetiaata mangihuto Tuhani bukan ketika kita nyaman-nyaman saja. Tetapi ketika kita di manakah kita menunjukkan kesetiaan kita kepada Tuhan. Di saat gelombang badai itu ada di hadapan kita. Di saat kondisi yang tidak nyaman, di situ kita menunjukkan kesetiaan kita kepada Tuhan. Di tiki kondisi ekonomi kita mengalami keterpurukan, di situ kita patuduhon wado kesetiaata mangihuto Tuhani. Ido mang dotinang nateida ala molo mangihuto tadokon mangihuto Tuhan Yesus Kristus. Maka yang diminta adalah sebuah kesetiaan di situ. Bukan ketika kita menerima berkat kita setia kepada Tuhan. Alani di bagasa turpukton moladong halak mandokon di manakah kegagalan seseorang ketika dia tidak bisa menunjukkan kesetiaannya kepada Tuhan. Boy do halak nang tadokon gagal mangit setia tu debata ala memang ibana dang mangatusi tidak memahami siapa dia yang dijadikan Tuhan sebagai pengikutnya. Gagal ibana mangatusi isi do ibana songon si huton Yesus Kristus. Hamo kamang do tinang molai dokko kita tatusi do hita bahasa hita di doko si yuton Yesus Kristus. Aha do aron na taulahon molo tadoko kita si yuton Yesus Kristus. Mo kamang do tinang si huton Yesus Kristus mangihuton akabugas ni pakobasion ni Tuhan itu.
Si huton Yesus Kristus mangihuton na niulahon ni Tuhan itu. Bahkan si huton Yesus Kristus ima songon na pinatupan ni Tuhani hehe bana mangingani ngolu na baru mangingani hangoluan na manoktong. Si huton Yesus Kristus dia mengikuti jejak Tuhan. Alai molos yo dia tusi bana do ise bana si huton Yesus Kristus holan nanai mengharapkan pasu-pasu do ganu pari ganu tiki. Hati-hati kita bisa gagal sebagai pengikut Kristus. Karena pengikut Kristus tidak hanya mencari berkat, tetapi mengikut Yesus Kristus adalah ketika mau memikul salibnya Kristus Yesus. Jala hawa kamang do tinang di pabotohod do muse, ketika kapankah orang mengalami kegagalan mengikut Yesus? Ditiki ibana menganggap bahwa dia tidak ada potensinya menjadi berkat bagi lingkungan sekitar. Aung do halak mandokon isi mau puang, ay gudang do penabui ninna. Ala ingot kita ma, bahwa setiap kita ketika kita menjadi pengikut Kristus, kita memiliki potensi dan Tuhan memberikan potensi sebagai berkat bagi lingkungan, bagi sekitar kita. Molo ta sadari do hita gabi pasu-pasu hoti taman mangang nadarokon nang pe songo dia kondisi para rekonebata nang pe mungkin kondisi ni parnguluata tidak nyaman saja alani kondisi lingkungan kehidupan ni sekitar ta alai molo tadokon di kondisi tidak nyaman itu aku tetap menjadi berkat. Di si hita hamang do tinang akan selalu mengatakan saya adalah orang yang setia mengikut Tuhan Yesus. Hama kamang do tinang di hita saluhutna. Tapatuduhom ma dirita si huton Yesus Kristus. Marhite na memang olo mangulahon yang sangat sederhana, yang bukan molotadokon sekalipun itu tidak nyaman. Tetapi suatu saat apa yang kita lakukan itu mengikut Yesus akan menghasilkan buah yang baik. Saya ada cerita mang do tinang kisah ada orang sebuah terjadinya yang namanya aktivitas perawat modern nina dalam dunia kesehatan. Yaitu ada yang bernama Florence Nightingale, dia orang Inggris pada waktu itu. Jalai mana pelopor keperawatan modern di mana? Sebenarnya kalau pada zamannya sekitaran 1820 sampai 1910, ulaun manang profesi perawat itu adalah ulaun yang paling rendah dan paling hina. Ala ikon merawat orang-orang yang sakit, yang pada saat itu sakit penyakit itu sebenarnya ala ni bugang ni parporangan. Lebih banyak di situ dilakukan. Alai ibana, dia sebenarnya orang yang latar belakangnya memiliki adalah orang kaya. Orang tuanya memiliki kemampuan dan bahkan secara golongan status dia tidak layak untuk menjadi seorang perawat. Alai diulahoni mana lahu mangulahoni alai bareng ibana bahwa melayani itu yang terbaik dalam hidupnya. Bahkan ikon nado stigma yang jelek dan bahkan stigma sosial dan resiko berat. Alani ucapan-ucapan mandokon, wado boho mangulahon. HP ho sasitongna tanpa itu pun kau sudah nyaman. Ala status sosialmu penyaman nina. Ala yang mau kamang do tinang ahado na niulan di si Florence di si. Detik terjadi perang pada saat itu. Nah niulai mana? Doi mana sonon, apakah saya benar-benar setia sebagai para pengikut Kristus ketika saya turun dalam posisi yang rendah? Dirawati bana doakan namar said, bahkan dipatupai bana do reformasi, transformasi dalam bentuk keperawatan modern. Ala ditiki mungkin proses perawatan di rumah sakit apa adanya.
tanpa sebuah keprofesionalisme. Alani diubah ibana do dipatupa ibana. Alai bahkan dada holani setelah berlalu perang, akhirnya dia apa yang dilakukannya, dia mendirikan sekolah perawatan modern pada saat itu. Dan bahkan sangat terkenal. Ala prinsip di mana kalau saya sebagai pengikut Kristus, maka saya harus menunjukkan kesetiaanku dalam posisi yang terendah. Bukan dalam posisi yang tertinggi saya tunjukkan. Di dia doon kondisi yang terendah hidupku, di sido patudu honokku, au setia tu debata. Di mana kondisi saya yang paling terpuruk, disitulah saya akan menunjukkan saya itu adalah pengikut Kristus yang setia. Songon si Elia di bagasa turpukton nakin, di posisi ibana na terancam oleh nyawa, nah sangai mana lari dan meninggalkan. Tetapi Tuhan datang kepada dia dan mengingatkannya. Justru di situ Natanak ini semakin terbentuk dan semakin kuat dia melakukan apa yang dikehendaki Tuhan. Manurirang, pabuahon, lomoni rohani debata, do sakap ni rohani debata. Alani mahamu akamang do tinang marhite turpukton mengikut Yesus dan melayani Tuhan. Mari kita mulai dari yang sederhana kita lakukan. Dan jangan takut ketika kita mengalami kondisi yang terpuruk, kita tetap mengikut dan melayani Tuhan dengan baik. Amin. Mertanya kita. Molate ma Tuhan, hopasahat rohanami todopamu di hari napinarbadia mo Tuhan. Di sudai akadengkan di basam di hami ali Tuhan, di pasu-pasu hodo kami. Di lekodo Tuhan tuhami. Las niroha mangulahon lomo niroham. Jala dirupi hodo hami, dipasikopodo hami Tuhan. Pos rohanami, sikop do bainon nami ala satia hami mangutoko Tuhan. Mulai hati diwali Tuhan, dipasu-pasu hodo Tuhan, naselaon naposom. Imama nami situa mangatas panjaitan. Ditiki ditodohoi bana Tuhan. Gabi naposom. Laudo di rohana Tuhan. Madok tuho. Ise doau Tuhan. Boido tubuh di rohana biar ni roha mau mangulahoni sudena. Alai di leokodo pos ni roha todim mangula di bagasan nguluna. Jala songo si Elia do ibana Tuhan. Ditiki di pabotohoni mana lomon ni roham. Tuakar ruas ni huriam. Boido cupang nalas ni roha. Alai boido cupang na Tuhan. Biar ni roha do tahuta Tuhan. Alai di paposodo rohana. Todim do pamonako di bana Tuhan. Marhobas di tonga-tonga ni huriam. Songo si Elia do ibana di baiko Tuhan. Setia ibana saat tu ujung ni pakobasionna di tongan ni huriamo. Saat do ula tohonan na Tuhan. Mulai hati diwali Tuhan. Di patu pahodo Tuhan jala diida nasida do Tuhan. Marparbuwe do nani hobasan ne. Torop do Tuhan akan aporsia jala tugudo haporsia ni akaruas ni huriam. Di nama kobasi ibana di tonga-tonga ni huriam. Dipopai, dipodai ibana do Tuhan akaruasmi asa satia manghiutoko Tuhan. Moleate dioli Tuhan alani parar mapakobasion nai Tuhan bain hasangapot di guarmu jala puji-pujiat tu adopamu Tuhan. Leho tu ibana Tuhan las niroha manguduti ulaun namu se Tuhan dung purna bakti ibana. Tok tong do pabotohonon na Tuhan. Akabarita nauli marhite parnguluan na siganupari. Atik pe nunga purna bakti secara administratif na sida Tuhan. Secara organisasi nunga purna bakti na sida. Alai parar matok tong gogona pikiranna laho marmudu-mudu akan aporsia di hoali Tuhan. Bahkan nasoporsia di hope Tuhan. Marhite ibana
Gami manghihutok kuali Tuhan. Pasu-pasu Tuhan keluarga nasida. Inanami dohot akaya nakonna. Baik tong nasida Tuhan marlas ni roha. Nunga torop nunga di patupan nasai laon aka dukungan-dukungan laho patupahon lomoni roha marhiti pakobesion nina posomi Tuhan. Alani Tuhan pasu-pasu matok tong keluarga. Baik semangat nasida. Jala papos roha nasida. Nasa na ni hobasan nasida nasai laon marhiti na posomi. Jupang nasida dumusei Tuhan. Dia akan ngulus ganupari. Sikat. Mulai hati diwali Tuhan. Suang-suangnya li Tuhan, huriamot Tuhan. Saya pasu-pasu dia ke program-program napi natupan ni huriam. Doh dia ke kegiatan-kegiatan napi natupan ni huriam. Pasu-pasu miali Tuhan. Disima Tuhan huriamon patuduhon hasatianna mangihut toko Tuhan. Disima hami saluhut na Tuhan akan aporsia diho patuduhon mangihut toko doh hami Tuhan. Roh di saling lelengna. Ale Tuhan ne bata manami dia karuas ni huriam na dibagasa persahiton. Na dirawat di rumah sakit. Na dirawat manang pemulihan di tongan di bagas nasida be. Tuhan papos rohan nasida. Saat di bagas satikyon mangula doho Tuhan. Pamalupon persahiton nasida. Nunga dilehoko Tuhan wasom. Lau pamalupon nasida marhiti aka para medis. Nunga di pasu-pasu ho Tuhan aka obat do si pangano do sinumon. Asa disima Tuhan cupang muse waso hamalumon nasyak oleh Tuhan. Songoni Tuhan saluhut na hami dipake hodo hami Tuhan. Pasahat ton holong ni roham marhiti pendampingan ni saluhut na hami perawat marhiti motivasi na pasahat hami. Papos rohan nasida, hodo Tuhan padauni bolon di ngulu nasida. Ale Tuhan nebata manami na marhabangsa di Banua Gijang. Dia ka udut ni ulaon do pak kobasio di tonga-tonga ni huriam di bagasa stadarion. Pos rohan nami di hole Tuhan asih roham. Pasiko masudena bahin hasangapot di hosabing. Marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami Tuhan. Amin. Tapasahat peliata laos marit di mahita. Rohaki
Kamu kamang do tinang, maeng masuk mehita, tu acara paberhaton situana pensiun, alani mari di mehita siang buku di 650 sada, ayat sada, laos Roma, amang situa mangatas do tinang. Kamu kadongan na pungun waing di bagas joro ni tuha taon. Tahida do waing di tonga-tongata na jongjong di joloon ima amata do tinata. Situa mangatas pajaitan sianwik utan kayu manis. Tabege ma surat haputusan na cinahaon
ni Sekretaris Surya Mata Johnny Siregar Karingotu Purnabakti Nasida. Surat keputusan nomor 010 garis miring SK garing SP garis miring 8 Romawi garis miring 11 garis miring 6 Romawi garis miring 2025 tentang pensiun Sintua di HKBP Rawamangun. Pendeta Resort Huria Kristen Batak Protestan HKBP Rawamangun yang berkedudukan di Jakarta Raya menimbang perlunya membuat surat keputusan tentang pensiun Sintua di HKBP Rawamangun yang telah mencapai usia 65 tahun sesuai dengan ketentuan yang terdapat di dalam aturan peraturan HKBP tahun 2002. Mengingat aturan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen keempat pasal 43 ayat 6.6 tentang pensiun Sintua HKBP memperhatikan 1. Sintua Doktorandus Mangatas Panjaitan MSc telah memasuki usia pensiun pada tanggal 9 Juni 2025. 2. Keputusan Sermon Parhalado Partohonan HKBP Rawamangun tanggal 10 Juni 2025 tentang pelepasan Sintua pensiun memutuskan nama Sintua Doktorandus Mangatas Panjaitan MSc, tanggal lahir 9 Juni 1960, tanggal baptis 17 November 2013, terhitung mulai tanggal 29 Juni 2025, pensiun dari Sintua HKBP Rawamangun karena telah mencapai usia 65 tahun. Atas semua pelayanan dan pengabdian selama melaksanakan tugas-tugas Sintua di HKBP Rawamangun diucapkan terima kasih. Ditetapkan Rawamangun 29 Juli 2025, Pendeta Resort HKBP Rawamangun, Pendeta Manapar M. Panjaitan, STHMM ditandatangani. Nunga digohi tiki Pangulau Nasida di Huriata. Nama sohoman Nasida nuaing sian Pangulau di Huriai. Alani tamado pasahatota hamalation ni rohata tutuhata naung madongani jala margogoyhon huhut patauhon Nasida salelengon laho mangulahon tohonan nasahat tu Nasida. Akup ni pasahatat todo moliate nang tu Nasida naung makalujahon jala mangulahon tohonan Nasida di tonga-tonga ni Huriata. Alani paborhatot tama Nasida nuaing lao pensiun. Kamu dengan nami Parhalado Situa nama masuki pensiun sadarion. Obar tu aturan do peraturan ni Huria Kristen Batak Protestan. Nunga digohi hamu pajuon perhobasan ni di Huriaon sahat tuna pensiun. Moleate ma di debata naung na patauhon hamu marhobas hobar tutohonan nasahat tu hamu. Nunga digohi hamu pangoloyon na pinadatomuna di nama jalo tohonani di pasa tamudo na pinangido ni hata ni tuhata nama dok sahat pula tohonami. Anggiat ma gabi pasu-pasui di Huriata jala gabi pelian na khusus di debata dohot hatotogu ni haporsyaon yaka naung hinobasam muna. Alani martang yang mait. Ale debata nami di bagasan Yesus Kristus, rodo hami tuado pammu, lao pasahaton hamalation ni rohanami, siala pangurupyommu, yaka naposomon, mengulahon hasituau di hurion. Sadarion pensium ma, nasida sian ulau ni. Saya lehom matiur ni rohanang hahipason di nasida. Macai madai hinauli nitik ki pensiun. Songojol mana marpakilalaan, marroha, jala martod di hobar tuloman ni roham. Tugu-tugu jala ramoti mana sida,
ganupari asa toktong manaili tuko. Ai sian hodo haroroan ni hadamion. Las nirohan nang nasa pasu-pasu. Pasu-pasu manang keluarga nasida. Asarap mangolopon jala makamalation. Pasu-pasu na jinaloy nasida sian. Ale Tuhan, saya pinuji magwarmu, marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale naposo ni debata. Situa mangatas pajaitan. Mardongan pos nirohan di debata ama, dohot anakna Tuhan Yesus Kristus, dohotot di perbadia, pensium mahamu sian parhobasan hasituaon, mamuka sian sadarion. Di pasu-pasu Tuhata Yesus Raja ni Hureima pakobasiamunan nasalilingon. Jala diramoti mahamu diaka ari-ari di ngolumula, jala di parohai mahamu, madai hinauli nitiki pensiun, diaka ari-ari sidalamuna dope, tutiki naroon. Amin. Amo kamang dotinang masuk mehita tu acara madok hata bohat di mana perjolo hata si napinsan situ napinsiun dungi mewakili ruas mewakili perhalado. Sebelum madok kata mungkin tu sama akadonga situa di Joloma kita. Shalom. Perjulu mahita madok mau lihat itu Tuhata pardenggan basa ala asido tolong ni rohana namanga leo tiki tuhita boirap marpungu beribadah di huriat tahun sadarion di bagasan ahipason jala gok las ni roha songon naung tabiginakin di jaha sekretarista ia hami sintua mangatas panjaitan mulai sadarion masuk ma tumasa purna bakti ala naonggok marumur 45 tahun di tanggal sia Juni nauk salpu songon aturan ni huriata alani madok mole ate mahami kita sudah tutuhan debata par dengan basai ala di dongani diiring-iring Tuhani boy mangulahon hasituaon di gereja tahun sian tahun 2010 tolu songon naung di jahonakin sahat tu sadarion dang godang na boy hulahok kami songon situa songon nidok ngi amang padita nahya mertugas di son
parhobas songon ula-ula nama tolping hurang dangadong na sempurna jala dang boy mangulahon gudang akka ulahon nangpe nileon gogodo tenaga alani mauleate ma di Tuhan molope boy hula hami pelayanan hasituaon selama 3 tahun na nong bardalanon taleom masude gabe parsobota tu Tuhan de bata anggi amai gabe hasangapon di Tuhan jala mangaleolas ni roha di sude aka ruas ni huriata na dong di HKBP Rawamangunon. Jadi madok moleate mahami tu huriata tarlumobi tu amang pendeta resort songon itu sude pendeta fungsional na toktong mengajar-ajari kami bekerja sama di nama melayani selama di Rawamangun. Songoni berikutnya tu amang inang situa na aktif dobe kita ngaber makobasi bersama selamaon. Jadi mau lihat ma au ma perjolo pensiun sian aka dongan nabarison ngahok perjolo siak kita. Jadi ba sailam tudenggan nama pelayanan ni huriat tahun tujulan nereon ulah honon ni aka dongan dok dongan situa naso pensiun dope Tuhan ma na toktong ma masu-masu songoni tong dokono ma mauleate tu ruas ni HKBP Rawamangun baik secara keseluruhan khususnya tuik hutan kayu manis na paberhatok kami di tahun 2010 tulu sebagai situa tu garejata HKBP Rawamangunon. Saya tuhatama nama masu hita sude songoni ruas selam tu jaya nama tong huriata HKBP Rawamangunon. Songoni pasaton nami matong mauliate nami tukur angklung ina angklung sola itu teh Naomi HP ngah wapil-wapil lagi tok salah ina angklung Naomi baju seragam angklung mantap ede luar biasa mau lihat inang songoni tu kur keluarga Parhalado luar biasa mau lihat di aka inang naung ma buan ede puji-pujian nakin gabe tabalas rohanami nama dalani masa pensiunon secara khusus don tuik hutan kayu manis mau lihat mak ngalatihak kita agak lumayan intensif mempersiapkan acara kurta di Bagasan Sadarion ba tetap mas semangat tujuan reon iba pe dangaung be gudang alasan pelayanan nate ngaikon hadir tiap latihan dang boy berok konon madongan di situ aja songoni ma tu kita sudah terutama tu amang inang situa senior nong pensiun sebelum pami naung gudang membimbing kami itiki masa tugas nami secara khusus tu situa amang situa Kasinaga sian hutan kayu manis alana amang odon na jolo na sangat intensif serius mangaririt kami gawe boy kami terpilih situasian wek hutan kayu manis jadi amangon yan itike membilit kami nggak pensiun habe iba nggak 15 tahun termasuk learning berarti nggak cukup senior puji Tuhan saya nggak mau boy tong kami mangihuton aka senior na amang situa do inang situasi saunari nong pensiun gak berap kita sehat-sehat panjang umur terakhir tu keluarga besar nami
molo husukunakin situa nama ngetong piga do sian keluarga nami na hadir idokon atar 30 main na. Jadi mau lihat ma awang bapak udah aka laikku do aka anakon nami do bere naung hadir madohoti pelepasan situa namion dengan catatan molo songonna lamun senior hamu selo batong magabe situa ingana munabe. Jadi ima songon hata mau liatin na terakhir tentu di dalam perjalanan interaksi pelayanan kemasyarakatan dan sosial kita selama sebagai manusia tidak lepas daripada salah dan kesalahan. Kalau salah dong anggoti kos surang kok. Alani amanginang dong aku situa sude amanginang situa songoni amanginang pandita di bagasan turuk ngiroha mangido mahami di sude aka kesalahan akan nahurang diulau kami selama melayani di HKBP Rawamangun. Mau lihat mah Tuhan Yesus memberkati. Horas madihita tiak kadong asitua boy ma hudul songoni nang asata urti acara ta. Tahu di acara ta madokata sian ruas mewakili ruas pinangido Maharadion Niamang Marizon Siregar. Shalom. Horas madihita salutna amang inang. Naho parsangapi hami amang Pendeta Resort amang manapar pajaitan. Tuang songoni amang inang pendeta fungsional nang dihamuna amang nami situa HKBP Rawamangun. Nang dihamuna amang nami salutna ruas ni HKBP Rawamangunon mengwakili ruas au ditunjuk amang situa songo madok hata mauleate tu amang situa empajaitan naung Purnabakti Sadarion di amang situa amang pajaitan sahat ula tohonan mi songon naposo haposanni Tuhani. Mau lihat ma diamang situa ala buido dengan mangula di ruas nihuriat HKBP Rawamangun selama kurang lebih 10 tahun. Songon khususian wik hutan kayu kamanis ala termasuk kami mangusulhon najolo nagabi situa asa gabi situa hal amang pajaitan jala tenggado diulahon amanami amang pajaitan selama aktif di huriaon tarlumubi ma dihita ruas na adong di wik hutan kayu keomanis. Mau lihat godang dodon nami nang di haradia muna mangaradoti ruas di hutan kayu laksongoni di punguan kor hutan kayu nang dukungan sian inang burtopul dot keluarga saluna di lalarohanami do bui denggan bui aktif di korni hutan kayuon
atas dukungan ni salah satu dukungan ni amang pajeta do keluarga maulate ma di Hamuna. Songsongon ni ma di Hamuna amang pardeta terlumumi ma di Hamuna ka amang situa inang situa dongan ni amangon. Alahami mangusulhon amangon asa gabi situa molo tungadong. Nah hurang lubi di pelayanan pangulahon ni amang nami situa epajaitan naselaon tong dodohot kami mangido maaf tu Hamuna asa anggiat di masa pensiun ni amangon tong bui di bagasan las niroha kita marsaur di huriata HKBP Rawamangunon. Saulak nari selamat ma di amang empajaitan nang keluarga saluna. Tuhan Yesus memberkati. Mau lihat ya? Tauduti acara Madokata mewakili Parhalado amang situa Gamsyahan. Shalom. Oras madihita saluhut na. Ison jongjong au mewakili Parhalado situa HKBP Rawamangun. Na pinarsangapan amang pendeta resort HKBP Rawamangun, amang pendeta Manapar Panjaitan. Dohot amang inang pendeta fungsionaris. Dohot amang inang sintua Parhalado HKBP Rawamangun. Saluhut amang inang ruas ni HKBP Rawamangun na huhalholongi. Tapuji matuhata pardinggan basai di leodo dope dihita hai pason saat ro ditikion marpungu di bagasan juroni tuhata boy hita mandohoti acara parbohaton situa pensiun apala ditikion. Di pasat hamima mau lihat tu amang situa mengatas Panjaitan di pakubasion manang di Palerta dohot parsarwata nah hurang lobi hira-hira 10 tahun. Macai godang mardalan jalabuido donon nami. Takpolah ya amang situa mengatas Panjaitanon kubereng muruk. Olah na senyum do. Alai mardalan sude aka pelayanan jala amangon 2 periode gabe badan audit di HKBP Rawamangun. Dohot aka ulon nalan na asing jala denggan no do parsawarta na mula ulaon di aka si ulaon na adong di huriaon. Jala sonari nunga sahat ula tohonan mi tu amang situa mengatas Panjaitan. Donon nami tu na donon nami sampai tu na pensiun mardalan dot denggan. Ape molo di pelayanan dangadong pensiun. Tong hita mangula di pakubasion ta di Wiktabe. Donon nami ma selamat menjalani masa pensiun ma tu amang situa mengatas Panjaitan. Tang yang amang hami asabui sahat ula tohonan mi. Tuhatama nama masu-masu jala namun dengani amang dohot keluarga. Tuata nama masu-masu kita salutna. Songon upas samandok
mengerbang bunga-bunga di tiur matahari hari. Selamat menjalankan purna bakti di amang sintuanami, nang songoni hami. Selamat bertugas menjalankan ulang tahunan nami. Songoni ma hata siak kami mewakili parhalado situa Horas. Sonare sahamatikina nang pasatot cenderamata sian huria ni udang manson padita resort fungsionaris nang pasaton. Terus maka dongan nama mewakili dewan. Terus morata, so maka nama molatema di tuhata, pinuji ma debata ala di perguguido amang situa madalaton hasitua uni. Dison atas nama ni huriata, kami ro padita dohot aka dewan mewakili sude dohot sarwasta pasahaton Cendramata songon kenang-kenangan sian huriata lasmaro hamuna majalo. Tenang. Kopeng langsung. Amo kamang dotinang tapa ujung maparminggota maridi meta nomor 15 ya topat laos jongjong maita. Tatangnya ko mapiliata. Alede batama namin na di Banua Gijang, odo haroroan ni saluhu selehon-lehon na denggan, doon nasa ulibasan na mauliutus. Upasahat kami masian na nilehon mito kami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti, asa ho parhasyang kami pilihan non. Pati bulhon harajonmu, ditonga-tonga ni huriam. Do di Portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalamut ada kami godang nis leon-lehon mi tu kami.
Asalam girgir hami madok moliate Tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasanani lehoni toliro di pamataku. Osanyo tutupi torisalu Alea manami na di Banua Gijang, sai pinarbadia magwarmu, sai Roma harajonmu, sai saut malomani roham di Banua Tongoon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togyoto panguncunan, palua mahami sian pangago. Mula mahamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasu-pasu sia Tuhan ta debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakon Tuhan debata mabuhina Tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina Tuho jala di pasor homa damena tutodim. Amen, amen, amen. Amo kamang do tinang di joloni altar romai tamar jalangan dot amang situa na pensiun amang pajitan.
Julia